Loodus. See on võlupaik, kus hing puhkab ja meel värskeneb. Looduses viibides tunneme tihti end osana millestki väga suurest, igikestvast. Looduses peitub saladusi, avastamist ja rõõmu. Minu aed, see on killuke päris minu oma loodust. Minu unistuste aias on lõbus, siin on kindlasti mänguväljak. Minu unistuste aias on päikeseterrass, kus sõpradega aega veeta. Minu unistuste aias leiavad tööriistad kindla koha kuuris. Ja minu unistuste aias saavad kõik end tunda turvaliselt tänu korralikule aiale.